C'est pas vrai. Hé! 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 Ouvre la porte! Ouvre la porte! Et toi! Hé! Sortez de la voiture! Sortez de la voiture! Montrez vos mains! Vous avez une arme? Non! Et doucement, je vais pas m'enfuir ni voler la voiture! Vous êtes en état d'arrestation pour vol. Vous avez le droit de garder le silence. Tout ce que vous direz pourra être utilisé contre vous devant un tribunal. Ne le laissez pas s'en sortir comme ça! Monsieur l'agent, je peux tout expliquer. C'est moi qui vous ai appelé! Vous feriez mieux de vous taire et de vous trouver un avocat. J'ai un ami proche qui est procureur. Et il fera en sorte que tu pourris en prison. Tu verras. Ok. Merci encore, messieurs. Ah, s'il vous plaît, c'était pour sauver lui et les autres. J'ai pris sa voiture parce qu'il était ivre. C'est pas vrai. Contrôlez-le. Si j'ai tort, accusez-moi aussi de diffamation. Allez, contrôle son taux. Les gars, vous êtes sérieux? Vous le croyez, c'est un voleur? Monsieur, faites le test. S'il est négatif, vous pouvez partir. Ça veut dire que vous êtes en état d'arrestation pour conduite sous influence. C'est pas vrai, j'ai rien vu. Je conduisais même pas. Monsieur, vous étiez assis dans une voiture en marche, pas vrai, officier? Alors je vous suggère de vous habituer à marcher parce que votre permis de conduire vous est retiré. Je déteste vraiment les alcooliques. Emmène le sale voleur, je te retrouverai. Tu vas le regretter, ça je te le jure. D'accord. T'as gâché ma vie! Vous devez assumer les conséquences. Quoi? Tu crois que tu me connais? Hein? Sans permis de conduire, j'ai perdu mon travail. Ma femme l'a découvert. Elle a pris ma fille et elle m'a quitté. Je suis désolé de ce qui s'est passé pour vous. Mais c'est vous qui êtes responsable de tout ça. Quoi? Non, c'est pas moi, c'est toi! Je ne suis pas un alcoolique! D'accord. Vous voulez récupérer votre vie? Alors on va aller quelque part. Ensemble. Quoi? Bonjour à tous. Soyez les bienvenus, mes amis, à notre réunion des alcooliques anonymes. Les alcooliques anonymes? Je te l'ai dit, j'ai aucun problème avec l'alcool. Moi, je m'en vais. Si vous voulez récupérer votre femme et votre fille, vous allez assister à toute la réunion. Nous avons des destins différents. Mais ce qui nous unit, c'est notre douleur commune. Mais en se soutenant les uns les autres, on peut vaincre notre dépendance et devenir de meilleurs êtres humains. Alors, qui veut prendre la parole en premier? Je vous en prie. Bonjour à tous, je m'appelle Max et je suis alcoolique. Même si je suis sobre depuis 10 ans et 7 jours maintenant, je n'arrive toujours pas à me pardonner ma dépendance. À cause de l'alcool, j'ai perdu ma famille. Ce jour-là, j'avais bu dans la voiture. Et quand j'ai récupéré ma femme et ma fille, je pouvais à peine tenir le volant. Je suis jamais arrivé à la maison. Et j'ai plus jamais revu ma famille.
et je les reverrai jamais. C'est là que j'ai enfin compris que quand on touche vraiment le fond, on est infiniment seul. Sans famille. Sans amis. Sans possibilité de mener une vie normale. Merci pour votre discours. Merci Max, merci pour votre histoire. Alors, qui d'autre voudrait s'exprimer ? Je voulais dire... que je m'appelle Georges. Et que je suis... alcoolique. Max, c'est grâce à toi. Merci de ne pas m'avoir laissé sombrer jusqu'au fond. Mais c'est pas la seule surprise, Georges. Regarde derrière toi. Alors ? Eh ben, qu'est-ce que t'attends ?